Daytoy ti Pintig Stories. Every heartbeat tells a story. Ditoy nga podcast, dumgeg tayo kadagiti istorya ti biag, ayat, panakikadua, ken kultura tayo. Kada kayo. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas anapauluan. Kapya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Parikot ko ni ading mo. Apay nga taarwam na ti mangisangpet iti di nakukwa. Sigurado alinibas na dagijay. Anya ka di man ang tinsangpet na, nang. Nabnabsog tibag na nga imbati na sa rimwar. Kinitak no anya tilinaon tibag na. Kat agduduma a notebooks ti kaadalan na. Ay, An-anuan na ngay dagijay. At dapay nagnagan ti kaadalan na. unay mutten ti kabsat ko. Sapay ko mata agbaliw mutten, nupod no akas day ti aramid na, nanang. Wan nga rudan ako, tani. Kababaing ti kasjay ngar aramiden na. Imbag ta simmangpet ka na nako. Apay aya nga agisangpet ka iti saan mo ako kwa. Anya man ang tinakita yung insangpet ko, nanang. Ado tinakitak a notebooks ijay bag mo. Kaasimot ti akin notebook kadagijay. Manumat laang dagijay, basit laang mat. Uray pay. Kasanon ngay no agri paso dagiti kaadalam. No sika ngay ti alaan da ti notebook na. Saan ka kadimat a masurog? Basit laang mat kunakmanan. Ay naanak ko disiplina am tabagim. Maditikas tang aramid mo. Bimalbalasangan ka nga agala ti di mo mutkukwa. Anyan tulaangan ngay ti bagadaken ka. Notebook laang mat. Basit laang abanag dayjay. Ay na, saan na basit laang abanag dayjay anak ko. Agsakit tinakam ti akin kukwa. Alaam ki din, maibilang abasol dayta. Madlaw ko kat kumarkaro ti panagalaala ni Verna kadagiti saan na kukwa. Awan, di ka pa kasiksikuran. Di pa'y agriri lagi ti akin kukwa, sigakit din ti agriri. Basit labanag na jay. Dayta kat ti madiken ka. Imbes at tulungan ta di anak ta mangikat iti mading aramid na. Panuynuyam mo. Nuang aya, wano kaldeng tinala na. Nabalor aya, notebook lang ba? Kita man lakay. Napatag ti notebook iti may isang agad-adal. Tapag-reviewan na dayta. Dagiti na isurat iti notebook na. Pinuwarada siguro isa pinidot nan. May sakamot, konsintidor. Naiwaraman wano saan arumbang nga alaan. Kaasimot ti akin kukwa. Irikap kontirom tayo, namapay adi ka pala rumwar pa eh. Birbiro ko tayo notebook ko, sir. Awan mo tan, kat dani pa examin. Nang ikabilam ka di iti notebook mo. Apay sa pulam. Adaman dagito inayol na, sir. Kurang mo tan iti may sa notebook. Awan mo ti makitak a notebook kadag iti rabaw ti pangikabkabilan yu iti notebooks yu. Hun nga rod, sir. Pinanawak la itay. Awan ti pag-review Makireview ka lang iti notebook dagiti kaadalam. Asino ngay nga ta tinangala? Pag-review akon ngay. Nabayaga ko nga agun-unoy iti panagayat ko ken ka. Ngam dinakmat lasong bata nun, solidad. Pasensyakan. Ngam ingkarik iti bagik, ama sapol ama pagadal ko pa iti kabsat ko ani Verna, sakbay ama ki asawa Saan pa'y matapan laki asawa ti kidkidawag? No di ka sung batam ko man ti panagayat ko. Intun day takasar, ta sa anak mat nga apurado. Masung batan naklakit di, naragsaka kon. Ama nga no intun sumbatan ka, kat asawa man ti kanayon mo nga ibaga. Sa anak pa'y anak kasagana ama ki asawa, kunak manen. Ikarik, agurayak, aginggat nakasagana ka na makikalay sa kanyak. Jay, anda ko mamat talagad ko ken ka, Panunutat pa'y.
Ipamaysak ko mapay a pagadalan ni Verna. Kan kayat ko ang makalepas, sakbay dagita abanag. Kunam anabiit pa'y anapukaw tinutbok mo. Ita, libro man ang tinapukaw mo. Jakman amo, nanang. Idi pa'y nga dagtatakaw iti pagadalan mi. Kanayon nga da mapukaw. Ay kanayon lagit din ang mapukawan ka iti gamit iti pagadalan. Kanayon akmet agumatang. Kunati may sa akaadalak, ani ka no Verna akaaroba tayo tinakaigam iti librok, sakbay anapukaw. Iso nga tati mangal ala kadagiti gamit mo iti pagadalan. Kasano nga tama mo? No asino ti agtatakaw, nanang. Nakita ka pimanaw ni Verna iti balayda, nanang. Inak man iti balayda? Anya ti aramidem ijay no awan mo't ni Verna ako nam. At dalaang kayat ko adoktalan, nanang. Ay kasano ko anak ko. Anya ti aramidem. Mga anya ti pagawatan dagiti kabalay na. Masapula doktalak, no agpayso nga iso tinangala iti librok. Nangina day jay a libro. Mala, ingkan. Ay sayang mo't nga agpayso ti libraw. Kumaa, nusag sa sangagasot laang ti bayad dayjay a libraw. Nakaumay kamot basang, awan ni Vernano iso ti masapul mo. Nakita ka pimanaw, nana. Imbaga na, nga adda ka no ti librok, iti ayan dagiti gamit na. Mabalin ka di nga umay ko alaan, nana. Saan kumot nga amo da ita libro basang? Mabalin ka di nga umunagak, nana. Takitaag dagiti gamit na. Sige, umunag ka basang. Day tabasit nga istanti ti ayan ti gamit na. Kita dita. Agyamanak, nana. Mala, makaamukan amang kita, taad-aramidak dita kusina. Adda ka dito'y kusina. Sino tinakitak dita salas? Saan mo ta ni Verna? Ni Fe akaruba. Kitaan na kano ti libro na iti ayan dagiti notebook ni Verna. Langgong kaabakbakitan. Apay abinay amang kita kadagiti gamit ni Verna. Kasanon no makita na nagiti inalala ni Verna agamit nagiti kaadalan na. Kuna na mga min nga imbaga kano ni Verna kitaan na ti libro na iti ayan dagiti gamit na. Pudno nga ta nga imbaga ni Verna. Imposible. Dagiti gamit ko anapukpukaw. Pencil case, eraser, notebooks, coin purse, panyukan. Ado a notebooks dagito eh. Ni, adapay nagnaganda. Alaag ti libro ko notebook ko. Adda ka di ti libro basang. Adda, nana. Inalak pa'y ti notebook ko anapukaw. Adda gam kan kwa na, nana. Saan mo ka di nga amo nga dakan kwa na day ta notebook basang? Saan, nana? Agraman day ti libro. Napukaw. Ngam ada nakaibaga ani Verna tinakita daan na odi ang nakaigam. Kasta ka di basang? Ay, pasensya ka ang balasang ko. Alaag nga rod, nana. Masapol ko ngamin dagitoy. Dagiti daddo maagamit ko ang nakitak ditoy. Saan kon nga alaan? O sige, inakon, nana. Nakita na kat nga roon nagita anday ti ayan ti gamit ni Verna. Di kalakit nagpanunutan. Ngamrumbang laeng nga alaan na takukwa na ka nga road. Masapul na akas iti kunana. Ngam iwaragawag to ti inana at tinakaw ti anak mo nagiti gamit na. Panagkunak kat husto ti inaramid ko. Saan arumbang aguman ti kukwa ti sabali. Ngam may babain ti anak mo agraman da tao. Kaya't mo ka rin awagan da ti anak ta itagtatakaw. Panoy-noyan ta ka di ti anak ta iti mading aramid na. Bimalbalasangan nga agala iti saan namit ako kwa. Si kamot ti masabat ko, Fe. Naggapam ka di? Di tabalayo, manang.
Mapukpukaw dagiti gamit ko iti pagadalan. Inalagayam ni Verna. Anya? Ada ka din ni Verna di tabalay? Awan, manang. Nagpakadaak ka ni Nana Norma nga inakitaan ti gamit ni Verna. Iso dagitoy. Kasano nga amom nga ada ka ni Verna? Ada na kaibaga ani ka no Verna tinakita daan ang ngala. Pasensya kan ading ko, San abali, tanga alamon. Imbati kung dagiti daddo maagamit ko ang adakan ko na. Hindi pa'y mapukpukaw dagi jay, manang. Anya dagi jay, ading? Pencil case, eraser, ballpen, panyo, kung daddo mapay. Ada nga minagan ko nga insurat ko kadagi jay agamit ko. Iso ang mabigbig ko. Day, adamot igga mo a libro ka notebook, anak ko. Intad na ka di matlaan. Awan ni Verna iji balayda, nanang. Ado pa'y ijay ti agduduma agamit ti kaadalan mi. Imbag ta pinalubusan na ka anang kita. Imbagaklatan nga imbilin ni Verna, nga uray saan. Nagalaasan. Agtatakaw a babae. Mas daawak nga adaken kwa na dagiti daddo maamapukpukaw idi agamit ko. Di mo ka dinadnadlaw. Nga iso ti mangal ala ka dagiti gamit mo. Saan mo, nanang? Manipot ita, adaywak day jay a Verna. Rumbang laeng. Kita dagiti gamit mo. Taamangan no adamanen agpukaw. Inala ni Fe dagiti gamit na nga inalam. Anya? Imay dayjay afe dito'y balay? Apay nga intadyo. Damagam akan ni Nanang, no kasano nga inala na. Nanang! Ayan nyo! Apay nga intadyo ti gamit ko kanife! Masuron ka nga inalan na tigamit na nga inalam. Apay nga inalam tigamit na. Kukwak dagijay nanang. Apay nga intadyo. Imbaga na nga adda na kaibaga nga inalam. Kunana akitaan na kadagiti gamit mo. Apay pinalubusan yu anang kita kadagiti gamit ko. Kukwak dagijay. Impakita na kanyak dagiti nakasurat anagan na kadagijay. Kunana pa'y ako kuha na dagiti daddo mga adda di tagamit mo. Ngamjay laeng notebook kan libro tinala na. Mistake ti naramid yu. Apay pinalubusan yu akinita na dagiti gamit ko. Anya ka di ti marikrik nam ita anak ko. Masayangan ka, wano nabainan ka, gapoy tinapasama. Amangan no adama di nga ibungat inaramid yun, Nanang. Sigurado nabainan ni Verna. Wano, masayangan ka dagi jay. Si kaman ti mangibaga anak ko. Madi ka di tinaramid ko. Maawatan kayo, Nanang. Mayat ti inaramid yun. Ngam ti parikot, no anya ti ibungan na ka ni Verna. Kastamot timbaga ni tatang mo. Amangan ka no ichismis ti ina ni Fe tinapasama. Sigurado nga ichismis na. Nalaing ang makimarites dayjay abakot. Anya nga iti aramidek ita. Ada iti kwarto na ni Verna. Nasakit-lakit di tinakam na. Ngam di na mangarod ko kwa ti libro kan notebook. Sigun iti nabasak, tapno saan ka nung agsakit tinakam ti kasta a tao, ikam ka no iti banag apakaragsakan na. Kas kumaitian niya. Makita mita tinaramid mo. Inuwaras ni Eva ang agtatakaw ti anak mo. Kuna nga minnipe nga da kanu pamalubos ni Verna amapan na alaan ti gamit na iti ayan ti gamit ni Verna. Naglakad na kangal alilawan. Awan ka numat timbagbaga ni Verna. Panagkunak katawan dakes na iti inaramid ko. Para kanya katrumbang laang dayjay. Rumbang pare ti sabali a tao. Ngam pagdaksan mo ti anak mo. Kasanungay ama pagbalbaliw ta ti anak ta. No kasta ka mo. Naimbag ta na sabat ka dito'y dalan. Sika agbibigbig. Gapo ka di, ta inalak ti gamit ko iji balayo. Imimayak aya ija balayo anangala iti gamit mo. Iji pagadalan tinangalaam iti gamit ko. Adaya inalalak a gamit mo.
Uguri man tayo pungot ka man lang. Iba na buhok ko! Anay ko! Ha? Ano ti makitak ijedalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or. Tainak man pang-uran da dya babae. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo ita alawas na napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ang mapukawan iti gamit iti pagadalan ni Fe. Kat adda na kaibaga ani Verna ti mangalala. Napan nga rod ni Fe iti balay da Verna. Kat ti ina ni Verna tinadanon na. Inala na nga rod dagiti gamit na. Kat idinamuan ni Verna tinapasama. Nakapungtot da ito'y. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ha? Anya ti makitak ijedalan? Ay, aguray ka man. Mangalak iti pang-or. Tainak man pang-uran da dya babae. Hoy! Hoy, babae! Idarom ka iti inaramid mo iti anak ko! Ang dardarad ti kinaramutam! Trespassing day anak nyo! Apay asimrik yung balay me! Inala na kit din ti gamit ko! Kukwa na dagijay nga inalam! Ay, agtatakaw ka! Imbag tayo may kayo, nanang. Impungot kan kinaramutan na kit din ni Berna. Apay nga impungot na ka? Imbaga na ako kuha na kano ti libro kan notebook ko. At adapay nakasurat anagan ko ijay. Oh, apay ngagtartaray ka. Anya tinapasama ken ka. Kinamatnak ni Nana Eva iti pang-or tatang. Apay kinamat na ka. Ay, idarom ko na itang eba. Sakit din tilukwentis ni nalbagabakbakatan. Imposible a kinamat na kano awan ti makagapo, Verna. Masurunak ka ni Fe. Iso nga impungot kan kinaramutak manang. Anya? Apay ang nagaramid ka manan itinayon ti basol mo? Apay anayon ti basol na ako nam. May sakaman. Tatang, amo tayo nga inala ni Verna dagiti gamit ni Fe. Adda nga rod karbangan na amangala. Ita, isupay tinangdangran kan ni Fe, tatang. Alaam day ta libro kan notebook mo ang nasuratan itinagan mo. Tambapan ta iti ayan ni Kapitan. Inta agdarom. Ingam, napgas ti rupa ka nakaramutan, nanang. Husto! Tapno makita dati nakaramutan arupam. Napgas. Mapantapay iti doktor. Tamangalata iti medical certificate. Anadangran ti rupam. Multa ang dalakit diti awanan bae na babaeng agtatakao. Intang harod iti doktor, tanapgas ti rupak, nanang. Nagtadam ti kukuna, anang karamot iti rupak. Ay, kaslan tukit di kulduroy tarupam taon. Ay, pabayadak iti nanginati inaramid na. Ay, makaammo da pa'y iti gastos iti doktor kan agas. Kasano ita daytan? Adot kaadalan nyo anang panagnak nga inalam ti libro na. Adda pa'y nagan ni Fe nakasurat iti libro kan notebook na. Kunak nurabak ko laang ti panangalak. Tabasit laang matabanag. Anya ita ti pagmulta kan pagbayad mo iti agas. Kastamutan iti doktor. Amumut nga awan trabaho mikin ni tatang mo anak ko.
Di ka kumamot ngamin agar-aramid iti saan nga umno. Basit laang matisweldok ading ko. Isula ang ter-aramatan tayo dito'y balay. Ita, kapilitan nga agutangak. Apay adyak maawatan ti bagik. No da makitak, saan ko malapdan nga alaan? Addakan ka amang disiplina di tabagim. Pakaisag makam day nga aramid mo, ading ko. Apay nga adu kada kayo ti mapukpukawan iti gamit dito'y pagadalan. Ado ti nakitak anot books, kanda dumapay di balay da Verna, sir. Ado apan nyo. Mabigbig ko, ako kwak di da duma. Ngam saan ko nga inala, sir. kami sir, kanayo ng adamot mapukaw. Mabigbig mo kani dagiti kukam ang nakitam ije balay da Berna, fe? Wan, sir. Ada istanti ijay anangikan na kadagiti banag nga inalala na. Nalabit nga inalala na dagijay sir, taadumat. Kat ita, naglangan, tamabain siguro. Kat ibagak kada kayo. Nalabit nga adda sakit na, nga agalalatan itisaan ako kwa. Idarum tayon asan, tapusan amarwan. Saan? Itikas di aklas iti sakit. Saan apanang idarom ti pan nakarisot na. No di kat pan nakaawat. Awaten tayo kadilatan, nga oray taktakawan na tayo, sir. Saan yu pa'y ahusgaan? No adda pan nakabalin na, kat tulungan tayo. Tapno agbalbaliw, ti kaadalan nyo. Imbag tanasabat ka dito asidag ti pagadalan. Apay, manon nga aldaw asan asimsimrak ni Verna. Ha? Naglanglangan ka di, sir? Ti amo kat sumsumrak. Masapsapa akmat ngamin ama pan agtrab-trabaho. Bagbagaam, tao may agadal. Sayang, umadanin ti panagturpos da. Sige, tabagbagaak, sir. Adda atap ko, ma'am. Nga agalalatan, itisan na ako kwa. Kastamot ti atap ko, sir. Kat datayo nga adda iti aglawlaw na ti makatulong kan kwa na, tapno agbalbaliw. Agyaman maawatan nyo ti kasasaad ti kabsat ko, sir. Un ma'am, kat sapay ko ma, tagbalbaliwan. Kan pakibaga, asumrak ko maiti pagadalan. Madanaga na, tasan meten arumrumar ni Verna. Kanayon nga agkulkulong iti kwarto na. Nabainan wano nasakitan siguro, ananang. Anya nga ron ti aramiden tayo. Dayta nga ron ti parikot itananang. No madipres, maditi itdan na kankwana. Ay, nagriigat ti kastoy. Babae pa'y mat nga ron. Ngamno apay akasta ti aramid na. Adda sakit na nga agala. Nakasahan ko alatan iti lamisan. Yan kasla dayo tayan ti panunot mo. Aday bagak kang kawili. Kat sapay la ko mata maawatan na. Anya ka di dayjay. Kasla na dagsan launay. Ni ngamin Verna. Adda aramid na nga agalalatan iti saan na ako kwa. Anya? Kasta ni Verna? Uwan na ron. Sapay, saan anasaya at no paayo no pabainan ti kakasta? Saan ka kadi ako mayakay kanya? Gapul ti kas di akasasaan ti kabsat ko. Napudno ti panagayat ko kin ka. Amin anapatigkan ka. Napatigmat kanyak. Agyaman nak nga ron. Taman nakaawat ka, Willie. Agkulkulong latta ka din ni Verna at ita kwarto na. Ada pamabasol ko ken ka. No di mo binayan ang simrak ni Fe, saan ko makastoy? Adda ka di apanoy-noy am ti anak ta iti mading haramid na. Kasano ko maamapagbaliw tano kasta kamot. Napagbaliw mo nga rod, iti inaramin mo. Saan ka di amadikat lang nga rod tinagbanagan na? Ay, agpada kayo adyak matukod a panunutan no anya a klase ti adda di ta panunot yo. Di ka man abakbakitan. Anya nga ita ti mariknam, tagkulkulong ti anak mo. Oh, Willie! Sika ka din dayta? Uy! Si Kamat, Carl.
Nabayag dito nagkita. Nagkaadalan tayo ti kolehyo. Ngam italang manan nga kita ta. Wen, dito yak amang isursuro. Apa anak umay kamot dito eh? Adaman sabsabungak dito. Malagip mo kani ti gayem ta amay saitan a psychologist. Wen, guidance counselor iti may sa pagadalan. Apa ka di bro? Jacob sat ti armag. Adat sa sakit na. Agalay ti san na ako kwa. Kaya't ko atulungan. Malagip kon, bro. At damat estudyante, akas tati ugali na. Agnagan iti Verna. Ha? Verna matinagan ti kabsat ni Soledad. No kasta, may maysa ti kaya tatulungan? Masapol nga alukuyok ni Verna mapanagadal tapno makaturpos, nanang. Namin adon a kinasarita. Nga mabain ka no amapan ijay pagadalan. No kasta nga rod, kasauklaan ti principal iti sabali a pagadalan, taumakarlaangan ijay. Padasam a kasarita anak ko. Barang maalukoy mo ti kapsat mo. Saan kat aday taagkulkulong latan di ta kwarto na tararamiden na. Wanang, inakasarita ni Verna di ta kwarto na. Di mo kadi kayat ti makaturpos iti panagadal mo? Kayat mo kadilaang ti nakakulong di ti kwarto? Mabainak nga agpakita ijay pagadalan, manang. Nakasarita kon ti principal iti sabali a pagadalan. I-transfer kan ijay. Agtransferak, manang? Wen ading ko, ngam ikarim kanyak, aliklikam ti agala iti di mo kukwa. Sige, manang. Ikarigatak alabanan daytoy a kababalin ko. Nasayat no kasta. Napatag ka kada kami. Iso at tulungan mo't day tabagim ading ko. Disiplinaam day tabagim. Maaramid ko nga ta, manang. Adamot laeng ken kaday tano kayat mo. Ikagumaam aliklikan ti agala iti saan mo ako kwa. Anya ka di ti alaem a kurso inton agenrol ka iti kolehyaw. Sa anak pa'y anak ka desisyon, nanang. Matikawak iti kurso. Masapol nga agdesisyon kan. Taumadan iti panag-i-enroll. Dua nga min ti pagpilpilyak a pagbalinan, nanang. No saan a psychologist, psychiatrist. Ay, kabailan tayo kaniday ta a kurso, anak ko. Nagnginasamay. Padasag ti agtrabaho, taing inutak ti agadal, nanang. Saan ka ding ad-adda ang mabayag ti panagadal mo, no kasta? Ano sa kun Adamot dagiti tarakin nyo ababoy. O di ilako yun to. Isupay ang makatulong kanyak iti panagadal ko. Tayar arungain ko ngayon ka, Soledad. Awan ka di pa yung namnamag? Pangasin pa di ata ka siya nak. Tapno di mo mat ko na. Adda namnamam. Ngam saan kumapay nga ita? Ikanak pa'y iti sumagmamano agundaway. Oh, maragsa ka nak. Taada nga rod namnamakin ka. Makitak namin anapingat ka nasingpat ka. Kaskan ka ti arapaap ko nga agbalin ang makatakunaynay ko iti biyag, Willie. Pakaragsa ka klaw na ti panangibagam nga adda namnamak. Ay ayatin ka unay, Soledad. Itata nakaturpos kan iti senior high. Ikarigatan ka pagtuluyan iti syudad. Tawan kat nga rod ti universidad dito'y ili tayo. Agpayso a pagtuluyan nak, manang. Wan ading ko. Ikagumaak. Ngam ikarim nga igaud mo ti agadal. Amumat abasit laang ti sweldo akas crew ti fast food dito'y ili tayo. Agabangak nga rod ijay syudad, manang. Wan alangan mat nga ag-commute ka kat medyo adayo. Agbalinak mat nga rod a city girl, manang. Ngam agadal ti papanam ijay, saan kat ama panagpasyar. Di mo ko masayangan tirigat ko amang papaadal kan ka. Yamanak, tauray basit ti sweldom ako nam. Pagadalan nak ijay syudad, manang.
Nanang, adda na kadamagak nga agadal kanumat ni Verna ije syudad. Hindi ka di sulidad ti magpaadal. Saan mo ta makatrabaho ni tatang na? Tanakaro ti rayuma na, kan agtagibalay mo't ni nanang na. Iso siguro nanang. Imbag kada kayo taado ti baboy yo, kan adapay trabaho ni tatang. Sige, tamapan kanto itulod ije terminal ti boss, taag pasyudad ka amapan ag-enroll. Dito yan ti pagtugawam, iti unag ti boss nga agpasyudad. Makitam ka diti imunag, nanang. Da Verna, kan manang solidad. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Puclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ko na kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsabat da Verna kan pe iti dalan, kat impungot kan kinaramutan ni Verna ni Fe. Indarumdangarog ni Verna, kat nagmulta. Nabainan ni Verna, isuasaanan arimrimwar iti kwarto na. Inayayumot ni Solidad, babaan iti panangyakar na iti sabali apagadalan. Tapno matulungan dang agbaliw, imbaga na apagtuluyan na iti kolehiyo iti syudad. Iti terminal ti bus, nagrana da Verna kanfe. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dito yan ti pagtugawam. Dito'y unag ti boss nga agpasyudad. Nanang, makita yo ka diti imunag? Da Verna, kan manang solidad? Agpay sungarod, amapan mo't ijay syudad day tangag tatakaw. Nalabit tadamot dakkel abag na. Pagabangan na nga tangay. Ti amok kat adda kabagyan ti amana ijay syudad. Nalabit nga ijay nga agabang. Nalakla ka siguro ti abang da ijay. Imbag man taada kabagyan da ijay syudad? Apay ang nagrupangat ka man nandito unag tibas. Jak sa makapagtupal, kamatagsan ti rupa dagitagi na. Anya ka di man ti pagrurudam. Kita iti tugaw iti makanigid, da feken ti inana. Saan ka man nga agaramid iti pakadadaalam? Saan ka di amapan ka agadal? Saan ka kumamanan ang makiapa? Lapdam day tariknam. Awan tinasayat ang masakbayam no kastamlaeng. Ay anak ko, kita analaing dagita gamit mo Amangan no addan tumanan agpukaw. Nanang, saan ko nabaybay ang dagiti gamit ko? Rumbang lang. Di mo lamaw. Amangan no agtatakaw iti aglawlaw mo. Kaslada pang pangagan na. Pangaasim taliklikam ti makiapa. Awan pagbayad ko no mamulta ka manan. Wanan, makapasuron nga min dagita. Nang runa day tabakat. Ano sam, tasi ka ti makabasol. Disiplina ang tibagim ko nakmanan. Imo na ganti driver kan konduktor. Dandanin agrubot ti bus. Sige, tarumarak nga rodan. Agsingsingpat ka, Sige, kita dagiti gamit mo, tarumwara ko, anak ko. Agandaran ti boss. Nanang, saan kayong agdanag? Suron kundi tabakat. Agpangpangag. Induron kon di tarwangan ti boss tapno may pasubsob. Naipalugan mo ka din ni Verna, anak ko. Wananang, amuyo ka di. Anaglugan mo't danana Eva kan fe itibas?
Agpasyudad nga tamat ni Eva, anak ko. Saan nanang? Nakitak nga imulog, kalpasan nga imulog akmat itibas. Kan inanawak itay ni Verna. Takayat na akamot ang dagiti agina. Ha, ay unay lagi din ni Verna. Agaramid ka di manen iti paggastusan. Imbagak nga rod kan kuana, nga awan kwarta pagbayad ko no mamulta manen, nanang. Imbaglakit din tarimwar iti kwarto na idi inay ayom. Awan nga rod, nanang. Kan sapay kumaa, tamapagadal ko pa'y. Sapay manulaang mo ti sweldo. Mala, ila ko kunti kadaan na kwentas ko. Ta isupay nga aramaten na nga agadal. Anya? Ni, sapay tawid yumot day jay, nanang. Sana bali anak ko, basta mapagadal talakit din. No addalaeng dito'y balay, awan tinasaya at amasakbayan na. Sapay addasad-sadot na. Mapan kakadimanan iti ayan ti ararmam, bro. Wen bro, maring nasaya at timaganap ko ita. Narigat no sumuko akadagos, bro. Wen, ket kumusta di kaya tayo atulungan? Ni Berna? Imalis mo ti pagadalan na. Iswa sa bali a pagadalan ti pagturpusan na. Di na kano kaya ti sumrek iti sigo na pagadadalan na. Iso nga nyakar ni solidad. Day tangarod ti imbaga ti kabsat na. Hindi may na impakada ti kabsat na. Madlaw ko anasingpat mo't day di ak solidad. Agpili ak ay ti saan anasingpat. Ha? Mamati ak iti pangas mo, bro. Ha? Hello, anak. Kumustan nga iti kolehyala? Ay saan ka kadimot lang amarigatan? Saan mo at, nanang? Nakitak ni Verna iti universidad nga ayan ko. Sa bali laang akurso ti alalaan na. Ay, anya ka di akurso ti alalaan na. Iti education building matinapanan na. Masigurado ka kinamaestra ti adalan na. Kasta ka de. Imbag no di naman ang takawan dagiti kaadalan na ijay. Amok pa yun ngay, nanang. Gaya magtimay sa makitkitak akaadalan na. Kat maamuak, no taktakawan na ita. Sige. Kat agan-anad ka dita. Kan agadal ka, anaimbag. Hello, Verna. Nakaawag ka mat. Kumusta ka ditan? Mababainak ditoy, ta nagpipintas ti cellphone dagiti kaadalak. Idinto asyak ket kaypad lang, manang. Ano sambasitan? Tati pagmatrikulam ti ad-ad na nga isakad ko. Umut-utang ak pa yun, no kas nga agbayad kay ti abang mo dita. Diyak pa yun iruruar ti cellphone ko dito'y pagadalan. Ano sama, tap na makaadal ka? Makaawag ka lakit di, mabalinan. Iremedyong ko matigumatang iti cellphone ko, manang. Kasapulak unay. Gumatang kanto no da trabaho. No ita, awan pa'y ti igatang ko. O sige, bye. Daisamat kabsat mo ti mawag, solidar. Wen tatang, marigrigatan da tao ang mangisaksakad iti panagadal na. Ibaganakit din nga igatangak ka no iti kabarbaro a cellphone na. Saan ka di a cellphone natin naramat na ngay mawag? Wen tatang, nga mabain ka no, ta isulaang ti keypad ti cellphone na. Kayat na ka no, jay touch screen. Igatangan nyo iti kayat na a cellphone. Ni, anya nga iti igatang ko tatang. Nang nangruna pa'y mo't nga ibirukak di pagmatrikula na. Dagiti babayadan na iti pagadalan. Kasanon, no iso lang agpaisaon ti sana touch screen ti cellphone na halaman. No kayat mo nga igatangan iti touchscreen a cellphone, mangtad ka nga ron iti igatang. Mangin insulto ka kade. Amumat adyak makatrabaho. Amumot lang ayam asaan ka makatrabaho. Apay nga ron apanuynoyam ti kayat ti anak mo. Kat ni sulangan tag cellphone iti kasjay. Ay, makatext kan makaawag lakit de, mabalinon. Saan ka day anang nangruna ti panagadal na? Saan nyo amawatan ti kasasaan na? Agpada kayo asaan ang makaawat. No adalakit di ited mo apaggatang iti baro a cellphone, ora mismo inak gumatang ang amawan mo.
Apay analiday ka. Ada ka di may tulong ko? Dandaniman nga minan ti panagbabayad ni Verna iti pagadalan. Saan nga umanay ti kwarta? Tagimata nga kiti agas ni tatang. Pautangan ka, tadapay matkwartak dito eh. Agpaiso? Pautangan nak? Ada nga agpaiso kwarta ni nanang. Ngam no day di akanayon ti aramatan ni Verna, maibus sa dagos. Nagrigat nga paiso sa pulan ti kwarta. No adaman, nagbiit mo't na maibos. Nangron, no saan nga amungan inutan. Day tangarod ti madlaw ko iti kabsat ko. Di na ammo ti agimped. Nakagasgastador. Ada nakadiso a cellphone iti lamisaan. Awan tao. Kartengak nga alain. Katrumuarak dito eh. Mapanak iti siya. Tay katak adagos ti SIM card na. Partakak nga i-off. Tapno awan makaawag. Ang mga numadlaw da nga igam ko ti cellphone. Adamat lang ang cellphone ko sa bali. Pabaliwak to ti casing na. Kan isukat ko matan ti SIM card ko. I-reset ko adagos. I-delete ko amin na karga na. Malagip ko ngayon lakom ti kwintas mo. Gumatang ka iti cellphone ni Berna. Kat inton pa nagbabayad manen iti abang kan matrikulan. Mabalin na kaday apagbayad ti cellphone. Diyan sweldo ni Soledad ngay. Agsweldon to manan ah. Manumot lang ngay ti sweldo na. Awan lang arudon ti mabatbatikan kwa na. Tulungak mo't ata kaasi di anak mo. Oh, nagadukat ni bagamon. May ibos manen ti agas mo. Anya ngay ti gatang mo. Panunutan mo't manupay atawon nga agadal ni Verna. Saan ang makatawon laeng? Pasensya kan no naurnungan ti utang ko kan ka, Willie. Saan ka matasing singiran? Apay ang madanagan ka? Agyaman ak unay. Gapo iti kinaanos kan kinasingpat mo. Ad-addan anapatag ka unay kanya. Kasta ti panagayat ko kin ka, Soledad. Sige. Sungbatan ka. Ngam kidawag asaan pa'y kumaakalay sa ti ibagam. No kasta? Agyan malak, Soledad. Magkating naman nga isala. Hindi nagpagkatan. Ang mga numaimbatan nak. Saan ka amay patang? Napigsak amang bagkatkan ka. Apo! Aginggat lapayag ti isem mo, bro. Anya ka diti makagapaw? Talaga naragsakak. Ta sinong batam na kun ni Soledad. Oh, kaya't mo asawan. Da kayo ni tinasingpat abalasang? Congrats, bro. Phone bro, nakamin. Si Kaman tinataar. Ada ka din napasungbat mo at bro? Si kamot, bro. Kasano ko mga da mapasungbat ka, bro? Kahit Jack mo't masango ti agaram. Kahit mo ka ti malakaya na baro. Baak kun kunadan tukin kan. Ay, agar maktumat tapno sa anak amalakayan abaro. Mangkit akto iti mistisa. Wano tay Amerikana. Imbaglakit din. Tanala enjoy technician anang baliw kadagiti linaon ti cellphone. Inikat na amin. Mga ramidak iti Facebook account ko. Tag Facebook ak manmet. Diyak pailaang mapanidya pagadalan. Nagganas kayam tag Facebook. Ado ti maam-am mo no maki-Facebook friend ka. Nagmayatan. Hello, anak. Nalpas ka din ti examen niyo? Nanang. Madamag ko man. Adda ka dita ni Verna? Saan ka de nga agad adal mo't dita syudad? Diyak namin makitkita. Dinamag ko iti kaklase na. Kat saan ka nung matasumsumrak? Awan mo't ti makitkitak dita oy. Apay nga taasan asumsumrak ako na ti kaadalan na. Asidag kami ngamin iti kwarto diti boarding house. Iso madamag ko no daduma.
Jakmot makit-kita dito'y anak ka. Ay, jakmot ngamin mapmapan ije balay da. Apay nga ta sana sumsumbrak. Saan pa'y anak ka eksamin? Ay, kasta ka day anak ka. Amang ano adalaang mat napanan na. Apay nag-awit ka, anak ko. Saan ka di nga da trabaho? Adan sa kano faulty wiring iti pasdak nga ayan ti trabaho mi nanang. Nauram ti pasdak. Kaya't mo asawan. Awanan trabaho, anak ko. Wanya rod nang. Diyay pa'y mat fast food nga ayan ti pagtrabahuan mi tinapuuran. Ay, kasano tayon nga, anak ko. Sapay bastitan tinabati iti naglakwak iti kwintas ko. Kapilitan ang agsapulak iti sabali at trabaho, nanang. Adda tao. Ingkaman kita no asino, anak ko. Nanang. Sino di... Ha? Willie? Agyaman tada ka dito eh. Idinadamag ko ang nauram ti pasdak, nagdanagag. Kasangsangkot na launay, Barok. Basta awak no apay asimangpet. Tagayam, nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho na. Agyaman tayo tawan na eraman na tao na. Wan mo't di Barok. Kapilitan ngagbirok iti sabali at trabaho na. Adda kaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Ha? Agpaiso? Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na no ijay, Barok. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay, nana? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti universidad. Adda nakita ni Verna a cellphone, ang nakaparabaw iti lamisaan, kat innala na. Iti sabali a bangir, nauram ti pasdek a pagtrab-trabahuan ni Solidad. Kat insingasing mat ni Willie, ang mapanlaang nagtrabaho ni Solidad, iti syudad. Papagayam, din ganti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. At nakaluklok at fast food chain iji syudad, nana. Adayo ijay syudad. Agabang manen iti pagyanan na ijay, Barok. Saan ka di nga da boarding house ni Verna ijay? Aywun gaya man ako. May mayat manen tapno mabantayam ti kabsat mo. Sigurado ka din na alaan dak di ta ibagbagam a fast food chain, Willie? Sigod ka adalak ti manager. Sigurado nga alaan da ka. Tana ibaga na a-hiring da iti empleyado. Nasingpot da ijay. O sige, mapantangarod adagos. Barang di da pa'y nakaala iti empleyado da. Adda kanumat iwaro-aras ni Eva. Asaan kanon asumsumrak ni Verna ije pagadalan. Ha? Nakaamuan nyo iti dayta, nanang? Kasano ko mga amo dayta ni Nana Eva? Saan nga taamay may sa ti pagadalan dakin ni Fe nga anak na? Ha? Maamwak to ti amin, no makapanak ije syudad, nanang. Kaano ka kadi ama pa ni ije syudad? Kuna ni Willie nga inton bigat matlaang, nanang. Ay, sapay la kumaat at chismis laang ti agwaro-aras at ama ganak ko. No agpay sumanday ta, sayang ti kwarta nga impaw-paw it ko, kan tinaglakwan nyo iti kwentasyo. Diyak laamon asawan, nupod numan day ta nga iwaro-aras ni Eva asaw.
Imbag man ta nakaumay kayo dito boarding house ko, nanang. Ay, umayak mo't agpasyar dito'y syudad, Ay, nabayag ajak imimay dito'y kay. Awan klasik inton bigat, nanang. Kadwaan kayo ngagpasyar. Ay, win man nga rod, anak ka. Ay, win gayam. Agpaiso ka day. Asaan asumsumrak ije pagadalan nyo day di Averna. Idi saan ko na makitkita iji pagadalan. Dinamag ko iji kaadalan na. Kat na ibaga na, asaan ka nun asumsumrak. Ay, anya ngay nga rod ti aramiden na dito'y syudad. No saan asumsumrak ije pagadalan. Dayta ti jak mo, nanang. O sana po no ti warwaras ni Eva asana sumsumrak ni Verna. Abangan no mapagsasawak na ija chismosa. Lapdam tabagim. Amumot nga uray babae laeng ka napigsa. No induron na kangay. Napigsa at talaga jidila na ngagmarites. Si kangay. Saan mo unay amayadang dagiti sakam? Gaputad na diferensyanan sipud na aksidente ka. Sapay agrayuma. Makapasuron na dya babae. Kasanaw no pud no timbaga na. Ay sayang ti kwintas ko nga inlakok. Awan nagmamaayan na. Imbag kita saan ko nga inted. Aming tinaglakwa. Manong dagiti natakaw ko a cellphone dagiti kadalak. Ikabil ko dito'y sirok ti kama. Tapno awan makakita. Inikat ko amin na SIM card da. Ang kasano nga tanda ito eh. Idi na ibaga ti may sa akaadalak ang nakita daan nagala iti cellphone. Sana ko na simsimrag. Tama nga no may waras asyak tinangala. Ay, na-enjoy ko matan tinagsil-cellphone. Ang datan di syudad. Agdiretso ta kadi iti ayan ti pagaplaya. Mapanta pa ibati ti bag ko iji boarding house ni Verna. Sa maysa, mabisina kon. Intapay agluto ijay. Tasatan tumangan. Sige. Adayo kadi dito iti boarding house na. Asidaglaangan, mabalintan apagnaan. Anda nga ta ijay ti kabsat mo. Amangan no day ti pagadalan. Padasan ta Kitaan ta no ada ijay. Alangan mo't nga itugtugot tatoy dakkel abag ko iji pagaplaya kiti trabaho. Mapantang arudan. Munto'y tabag mo, tawitat. Ha? Apay nga da kayo dito'y syudad. Apay day tadakkel abag. Nagtaray kayo kadi? Ha? Anya nagtaray asasawam? Agbiro ka kiti trabaho dito'y syudad. Trabaho? Kat jay trabaho ngay, jay ili tayo? Nauram ti pasdak nga ayan ti trabaho. Awanan ti trabaho. Kasano ngayon ti panagadan mo, no jak agbiro kiti sabali apanggadak. Apay nga dito'y boarding house ko, tinagdiritsuan nyo? Ne, nalipatam samot tan asyak ti agbaybayad iti day ti a boarding house. Paunagan na kami pa'y, taibatik pa'y ti bag ko. Ha? Ay, sige, umunag kayo. Ala, adtoy, ingkapay gayam gumatang iti mailuto amasida. Mangantayo pa'y, sakbay amapan kami iti pagaplaya. Adapay basit papanak. Agsubli akmat lang dito inton madamdama. Mabayagan ka kadi iti papanam? Saan? 30 minutos ko lang siguro. Andala mapan ko kasao may papaniti trabaho. O sige nga rod, aganad ka iti papanam. Imbaglakit din na nakalukat ti boarding house ni Verna. No anda iti pagadalan, urayan ta nga agingkat sumangpad. O sige, hani ha? O sige. Pimanawan ni Willie. Ang apay ngayon nga adda ni Verna dito boarding house na. Saan asimrek? Ikabil ko man pa itibag ko iti sirok ti kama. Ni, anyo chikas lang na dalapos tibag ko iti sirok. Kita man. Cellphone dagitoy. Nagalamanan ti saan na ako kwa?
At iti ginatang ko alamos, manang. Apay dagitoy a cellphone? Nagala ka mo nun, iti saan mo ako kwa? Ala, inkay subli dagita. Manang, gapo ka dagita. Saan ako nasimsimrag? Ang mga nonya ti aramidan da kanya kaya pagadalan. Kamabain. Amom gayam akababain. Ngam apay ngay naramid mo! Nag-uutangak. Nag-overtimeak. Takno adala ang aramatam. Inla ko pa yan ni nanang ti kadaanan a kwintas na. Ngam kasno'y tinaramid mo? Saan ka simsimrak? Sayang ti bannog kan arapahap ko para kan ka. Di mo pa'y tinulungan ti bagim. Umapalak namin ka dagiti nagpipintas a cellphone dagiti kadalak, manang. Kaputa umapal ka. Nagaramid ka ti sana may parbang. Di mo pinanunot ti sakripisyo mi kaninanam. Anya tinapasamak? Apay ngagsinsinangit kayo ng kapsat. Apay na kita nagado a cellphone. Dahita ti pagsakitan dinagam ko, Willie. Saan ang nagadal tinaramid na? Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kat saan gaya man asimsimrak pay? Lala, gusto. Saan kan ka iladingit? Nakasaok ti gayam ko a psychologist. Mabalin na kano ka sa Univerna. Psychologist? Saan ang nagbagtit? Imbagami ayang agbagtit ka, ading ko. Kasauna ka laeng. At nalang damagan nakin ka. Saan ka ngagbagtit? No kayat mo asumaya ati biyag mo. Tong palam tin sinasing ni Willie. Wano, kayat mo asarsarong karan da kalaangan iti pagbaludan. Pagbaludan? Mabaludak ka di? No itultuloy mo ti kasta nga aramid mo. Mabalod ka talaga. Makiasawa akon ka ni Willie. Tamakamukan iti biyag mo. Nagsakripisyo ak. Ngam dinak pulos kinaasyan. Hello, Willie. Ayan ka diti bagbaga matulungam. Ikaw yung kuminto dito opisina mabigat, bro. O sige, bro. Adak dito yung bigat. Awan appointment ko. Ada ka ti posibilidad na ngagbalbali yung, bro? Ada, nang runa, nutulungan ti tao, ti bagina. Parikot da nga minti ugali na nga agalalatan ti di nakukwa. Disiplina, kan pamagbaga ti kasapulan na, bro. Kang runaan ti amin. Ibaga, aday ta nga aramid, kat may sa klase ti basol. Agsarita ta ita itinalapan. Ita tadi kan sumsumreg. Kayat mo ka diti agawid, tamakitangdan kalaangan nga agsag ka. At dagpatpatangdan ijay. Ngam inton malpas ti panagsasak ka, awan manen ti pakitangdanam. Diyak kaya ti mapan makitangdan nga agsag ka, manang. Anya nga ro ti aramidom dito eh. Alangan mo't amaturog kan mangan kalaangan. Diyak pa'y kaya ti agawid. Saan mo anam namaan, apakpakanon kalatan dito syudad? Pagad-adalon ka ngamin, ngam sabali mo't tinaramid mo. Hello, anak. Kumusta ni ading mo dita? Pudno ka diti chismis? Pudno tatang. Nagalala iti cellphone dagiti kaadalan na. Kan saanan asimsimrek pa iti pagadalan. Saan na simsimrek, kunam? Wan tatang. Gapo iti surun ko, tamasayangan ak iti gastos kan bannog ko. Nadiswa ko na. Apay ngay adin iswam. Di ka lamasyan iti ading mau. Anya kumangay ti aramidag tatang. Agkatawa ak iti pananglukluko na kada kami kaninanang. Mabalin mo't alapdan na ti bagina nga agalalatan iti kukwa ti sabali a tao. Anya ngay taramidin tayo ita. Diyak amo tatang. Ngam makiasawa akon ka ni Willie. Makamumutan iti biyag na. No kayat na ti agadal, agtrabaho, tapagadalon na ti bagina. Anya? Makalagipon ang makiasawa di na singpet nga anak ta. Gaputan nasaktan iti inaramid ti kapsat na. Saan pa'y kumamak yas asawa ah? Kasano tayon? At dakarbengan na ang makiasawa. Taadan iti husto nga edad.
Mabalinkit din aparitam ang makiasawa. Lukas ka, agawid ka din dito ni Verna. Nanyapay nga ay, agbirok mo't iti trabaho na. Alangan amangan maturog laang teubraan na. Saan tamot ang maipaay dagiti aramaten na para itibagi na. Anya nga ron ti masakbayan nan ngay. Anusan na ti bunga ti aramid na. Pagad-adalan, ngam di na mo't inggaed. Ay, awan pabpabasulan na. Nalpasan ti oras ti trabaho. Mapantayon iti guidance counseling office ti gayam ni Manong mo awili. Saan ko man manang? Kamabain ti mapan iti kakasta. Saan akababain ading ko? Ti kababain kat ti agaramid ka manen iti saan anasaya. Ikaw gumaakon ti agbaliw manang. Ngamin anon nga imbagam dayta. Anya ti kayat mo? Mapanta iti ibagbagak? Wenno yung pakik ti lupot mo kat agawid kan ijay balay itamot laeng. Anya nga iti aramida kay balay manang. Awan pa'y igatang ko iti shampoo, bath soap, lotion, kan aminan. Matlagayam, isong agpili ka. No ngamin agbirok ka iti trabahom ditoy, ang mga no agaramid ka manen iti saan ang maiparbeng. Sigurado a pagbaludan ti pagturungan. Imbagtay may ka diti boarding house, Willie. Hingkam ko masapulan ti opisina ti gayem mo. Asidag ti destino kita. Anya, mapantay ka din itayan ti gayem ko? Uwan ko ma. Ngam saan nga taanangina ti mabayadan? Saan? Gayem ko matday dyan. Imbagak akabsat mo ti ang kasapulan iti tulong. Sapay ko maharod ta matulungan na ni Verna. Nalabas na minan ti aramid na. Sayang dagiti gastos mi anang papaadal kan kuana. Ngam sabali mat gayam ti inararamid na. Saan ka kadiunay ngagparparikot? Bumakit ka anagos no kasta. Naimbaglaangan tada kay ti biyag ko, Willie. Sa anak-anak kang mali anagayat kan ka. Pinaragsaknak iti daytang imbagamani. I love you. I love you too, Willie. Naimbag abigat mo, napintas adayag. Naimbag abigat yumat apo. Ay na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nak amay sa kabsat. Wano, amam. Tapno maibagam amin kanya ti parikot mo. Well? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron, kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nakadanon da solidad kan Willie ijay syudad, kat nagdiretso da iti pagdagdagusan ni Verna. Nakita nga rod ni Solidad, tinlamang ni Verna a cellphone, nga inalala na kadagiti kaadalan na. Saan analapdan ni Solidad ti bagina, kat nadiswan na ti kabsat na. Tanamuan na, asaan gayam na sumsumrak iti pagadalan ni Verna. Idi agangay, inayayo da ni Verna, nga ipakita da iti espesyalista. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matunay alakay. Kasta ka di, sir. Pasensyan, sir. Sakbay nga agsarita ta. Ibilang nak, kas may sa kabsat. Wano amam. Tapno maibagam amin kanyak, ti parikot mo. What? Parikot.
Ni awan matparikot ko, sir. Duha talaan ditoy, kayat katulungan. Saan ka di? Asaan mo amalap dan ti imam? Apidutan ti banag ang makitam? Saan ka nagbabain? Sakit dayta ang balasang ko. Ngam di ka madanagan. Mabalin ang maikat dayta. Nulakit di, tatulungan matlaang ti bagim. Ide pa'y la kumaubing ni Verna at tinubngar mo ti madi akababalin na. Agam saan mo? Tapi nanuynuyam iso akas laki maro. Napatig namin kanyak ti buridik ta. Iso adyak kayat asaktan tirik nana. Day tati kunada abiddot apa nangipatag. Tipod no apa nangipatag. Ketubngaram ti madi nga aramid na. Tapno tumanor anasaya at ti kababalin na. Kaano nga ta sumangpet ni Verna? Urayin ta ano kaano. Makaturposton ni Fe. Idinto ta saan kin ni Verna. Balasang ko, napadasam ka din tinagsindi iti puspuro. Namin adon, nangaro na idi ubingak, sir. Panakaayayam ko ti puspuro. Libasag ti puspuro ni Nanang, kat inakagsindi ijayrwar. Ket napadasam ka din tinasinitiramay na, babaan iti apoy na. Uwan, sir. Di na sinitak. Insardeng kung tinagabalbalay iti puspuro, tadyak kaya ti masinit. Ti apoy ti puspuro, ket basit laeng. Ngam nasakit ti sinit na, saan ka di? Uwan, sir. Uray basit, kat nasakit mo ti sinit na. Ala, balasang ko. Ikidem mo dagita matam, ket panunutam, at idakkel nga apoy, ket puuran na ti entero abagim. Ala, balasang ko, agkidem kan. Anya ta ti pagsarsaritaan da di taunag. Nagbayag damat. Baring makatulong ti kabsat mo iti pandakisarita ti gayem ko. Sayang tinasayata masakbayan na. Gaputag di na nadisiplinaan ti bagina. Adamat tan kasta natulungan na. Idi kwan, nagadal kanong matlaeng, kat may sa kano itan na pulis. No makitak, ana sa ito nga agadal, mabalin ko man ang natulungan. Ngam no iyalong-along naman ang ti panagadal na. Sayang laan. Namnamaak nga baliw ti kabsat mo. Imposible mata saan na mabagbagan ti gayem ko nga espesyalista. Hello anak ko, kaano ka di nga agawid ni Verna? Padasan may payapaagasan, Nanang. Kaya't naka di ti agpakita iti doktor? Madama ti panakisarita ng Nanang. Madaidi damo. Imbagak ang makaamon iti biyag na no saan nga umanugot. Sapay la ko mga road ta maikat nan ti kasta nga aramid na. Ti panagalan na iti san na ako kwa. Obserbarak, Nanang. No, adda pa panan ti panakisarita ti gayem ni Willie kankwana. Sige anak ko, kat sapay la ko ma, tagbaliw ti kapsat mo. Nay, si kamot ti masabat ko, solidad. Ay, ada kamot dito yung syudad. Da kayo matgayam, Nana. Dito yan ti ayan ti trabaho, manipod na oram ti pasdak ili tayo. Ay, adu mati napukawan iti trabaho kan puesto. Idi na uram day dya apasdag. Wan nga rod, Nana. Kaasim at dagiti na uraman iti laklako. Wen nga rod Ay, imbag tada na sarakam adagos at trabahom dito. Wan nga rod, Nana. Iti fast food chain matlaang ti ayan ti trabaho. Tikabsat mo nga'y. Adda ka di mo't dito yung syudad. Wan, Nana. Agbiro ka no iti trabaho na. Trabaho? Apay, saan nga agadal? Agadal to siguro no magagat, Nana. Itatasaanan nga agad-adal ni Verna. Mayat ka kadi makikalaisan kanya. Wan, Willie. Panawanan tapno agkalaysatan. Adda tamatan iti husto nga edad.
Agyamanak tayo manugot kamatlangan. Nakita kami ti kinasayaat mo. Kat amok anatalgadak iti sidong mo. Ibagak to nga rudan ka iti dadakkel ko, ta dumanon kamin. Sige, sika ti makaam mo. Itataadda ka manan dito opisina. Naparmatam ka di ti kasasaad ti malapunos iti apoy. Jack may ladawan. No kasano nga tatituok kan sakit na, sir. Punot imbagam. Nuramay laeng ti masinit. Marik na ti intero abagim ti sakit. Kastamat no anya ti madi a maararamid mo. Marik na ti intero a pamilyam ti pannakaibabain. Sir. Kang runaan ti amin. Dakas ti agala iti saan mo akukwa. Impyerno ti pagtinnagan, kan mauram amin matabagim. Saan ka di nasakit dayjay? Mauram amin abagik, sir. Ramay laan ang masinit kat nasakit. Kasanun tulangan, no entero abagim, ti mapuuran. Naglaw ko asaan ang matagtagarin ni Verna. Manipod naggapu kami di opisina ti gayam mo. Mabalin nga agpampanunot ti kabsat mo. Maamiris na ti bunga ti madi nga aramid na. Sapay ko mga rod tama ka amirisan ni Verna. Awan pa pananano di makaamiris. Basta ka na yun ako yugam amapan ka ni Matt. Uwen, kat iti mabiit. Isa ganaan tamutan ti umadanin ang panagkalay sata. Magagaranak paikit din ang madanon ko man dahit agundaway. Nagsabat kami kan ni Solidad dita kalsada. Ay adagayam mo't dito syudad. Adagayam trabaho na ditoy. Saan nakadaakadwa ni Verna, nanang? Ay saan mait? Ang dinamag ko no adamot dito syudad. Kat wan ka no. Agbiro ka no iti trabaho na. Kunakun kat, asaan nga agad-adal? Agadal to ka no magagad kunan ni Solidad. Mayat ka di ti panakisarita ni Manang Solidad kan ka, nanang? Saan ka di ang makapungtot? Ay, nasaya at tipan nakisarita na. Isuan nasaya at matipan nakisarita kan kwa na. Ay, saan ko kuman akasarita? Ang kayat kula amaamuan no ayan ti kabsat na. Saan kami pa'y nagsasarita ka ni Verna, nanang? Di kampay nagkitkita. Awan ka di ti bakanti at trabaho ijayan mo, manang. Kaya't mo ka di tiyag trabaho. Ang mga numakaaramid kamot ijay, iti pakaikatantang agpadpada. Ika gumaak, tadyak kayat ti mauram, manang. Mauram? Anya ka di ti sasawa mo na ading ko. Naku na ni Sir Matt, ati agala iti saan na ako kwa, kat ada katukad na mo't adusa, ti pan nakauram. Maikarim ka di asaan ka nga agaramid iti pakaikatanta adwa? Uwan, manang. Saan aga po tadyak kayat ti maikat iti trabaho? Jak kayat ti mauram ija impyerno. Damo ni Verna nagtrabaho dito fast food chain. Ikabil ko ti kabarbaro a wallet ko. Ijerabaw ti istante, ti pangikabilak. Obserbara, no alaan na. Makita kat makumikom at nagtrabaho. Nakita na ti wallet. Agpamarangak adyak makikita. Si putak no alaan na. Asino ti akin kukuha iti daytoy a wallet? Alaan na kuma, tadalosak ti rabaw ti istante. Agpamarangak adyak nang nagti imbagana. Kitaak, noan niya ti aramidan na. Kumusta ni Verna? Saan ka di anagala ti komporme iti trabaho yo? Ay na, sapay ko matag na nayo na nakastoy, honey. Ingkabil ko ti wallet ko iti rabaw ti istante. Ngam di na innala, idi pinunasan na ti rabaw ti istante.
Senyalis dahi ta na makontrol ng tiima na. Maragsak, anak. Katsapay ko mataagtultuloy akastoy. Into nagsweldo kayo. Maragsakan laki di makaigamit tinagbanugan na. Lakit di Katno kayat nanton ti agadal. Ituloy ng tumatlaan. Babaan iti bukod na alingan. Kastoy gayam ti agsweldo, manang. Maragsakan nak. Damo asweldok da ito, Naragragsak kan tupay no dakdakkel ti sweldom. Ti kayat ko asawan, dakdakkel ti sweldom no adda-adal mo. Urnungag ti kwartak. Ta ituloy ko matlaang ti agadal, manang. Dayta ti kasayaatan ana panunot mo ading ko. May mayat matlaan no adda maiturpos mo a kurso. Wen, manang. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan. Kadagiti impapaay ko kada kayo asakit tinakam. Uray saan kan adumawat iti pamakawan ading ko. Napakawan da kan. Tinapatag kat ti panagbalbalyo mon. Tamasaktan kami. No makaaramid ka manan iti madi. Dayta ti imbaga ni Sir Matt. Masaktan amin a miyembro ti pamilya no adda madi nga aramidan ti maysa a miyembro. Natulagan ti kalay sa dasolidad ken Willie. Umadanin ti panagkasarda. Kasla kaano lang na di ubbain ta ti anak ta. Ita, dandanitan agubba. Iti agbalinto nga aputa. Sapay kumaata maipaayanda ta iti apo ko. Ngamnay, di na pala nagkaskasar. Apo kon ti ibagbagata. Ay na, Si kamo nga mintiim mo na anang ibaga. kastigayam tirik na. So umandanin nga agkalay sa ti anak. Wan nga road. Ay na, agyaman ta iti apo. Tababaan kin ni Willie. Ininot kanumot nga agbaliw ni Verna. Iti madi akababalin na. Naibagam kanya panagsabat kayo kanina na Eva dito'y syudad. Adapay nga ta dito'y, manang. Diyak amo ading ko. Medyo nabayag nga mi nandiya panagsabat mi. Amangan no nagawidan iti ili tayo. Apay aya. Kayat ko adumawat iti pamakawanda ken ni Fe, manang. Kaya ta sa wanday ta nagbaliw kan. Kat maamiris mo tinagbiddo ta maading ko. Uwan nga rod, manang. Itala nga maamiris ko dagiti biddot ko. Inton pa nagkalay sa amin kani manong mo, agbakasyon tayon to. Agawid tayo, iji ili tayo. Mapanak to iti balayda. Kat dumawatak iti pamakawan ken ni Fe. Imbag ta nakaumay ka dito'y boarding house, manong. Mabalin ka diti agkid daw. Oh, anya ka ditikid daw umadin ko. Tapno ad dati panagsindingad mi ken ni Fe. May isa kumaakadwak nga agabay inton agkalay sa kayo ken ni manang, manong. Oh, mapatgan tikid daw mo adin ko. Inkanto kasarita. Tapno ammo na amay santo nga abay inton agkasar kami. Uray alan tayo pa'y tiinana amay sa kadagitininang. Agpay sumanong. Nagsingpat ka talaga. Kasta kumamat kasingpat ti matumpungak to. Ay na, tagpasablog pal. Saan apasablog dayjay, manong? Pudno ti imbaga. Hello, anak. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta? Nasayaat kami lang tamat, nanang. Adamat ang trabaho. Di ka ka din ag-eskwela, anak ko? Ag-eskwela ang to no makaurnungak, nanang. May mayat matlaeng no adda maiturpos mo, anak. Imawagak. Takayat ko nga iton agkalay sa damanang. May santumat nga abay ni Fe. Ninang kanumat ni Nana Eva. Sige pa'y, nanang. Adda parokyano. Bye. Ay, bye, anak. Ha? Pudno ka di, tinangag ko. Anya? Ay,
Jak lakit di kayat ng balin na kumarek na dya sa lawasaw. Awan matkit di tidakas na, nga mas daawak launay. Imposible tinasaon ni Verna. Kagura na launay, dagiti agina. Uray siya, kagurak mat ida. Anya tinaknakan ni Verna. Na kayat na nga agabay, tinumiro uno, akabusor na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paplay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Kapya, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya, jak lakit di kayat ng balin na kumarek na dya sa lawasaw. Awan matkit di tidakas na, nga mas daawak launay. Imposible tinasaon ni Verna. Kano kagura na launay dagiti agina. Uray siya, kagurak mat ida. Anya tinaknakan ni Verna. Ta kayat na nga agabay, tinumiro uno, akabusor na. Day tamot nga ron ti pagsidaawak. Permi agura na kadakwada. Ita, kayat na akadwa na nga agabay kan agninang payan ni Eva. Uno, ada plano na amang balas kadakwada. No agibales, saan na ko mga irana iti kalaysa ti kabsat na. Mayat mati plano ni Verna. Kayat na nga alayan kas avay ni Fe. Isa anak ko nga agninang mati inana. Mayat matket di, ta agkakaruba kami kat nga ron. Ti agkaruba, ket agsisinarana iti tiyempo tirigat. Magustok mo tinapanunot ni Verna. Un nga ron, may panagnag, nga uray managbasol ti may sa tao. At dalat ta panagbaliw na no may kaniti gundaway. Kat sika, tikang runaan anang tad iti pamuspusan, tapno mapagbaliw tayo ni Verna. Agyamanakan ka, bro. Epektibo ti panakisa umiti kabsat ni Soledad. Pagkaragsakak no agbaligi-ak. Taday takat nga rod ti trabaho. Dakkel ti nagbaliwan ni Verna. Bro, may sakan tong sponsor enton kalay sami ka ni Soledad, ha? Ay kat areglado Makapasyarak adi na oras iti sabali nga ili. Hanggang apay ngay. Gayem ko. Anakak iti kasar? Awan dakas na, bro. Kayat ko nga amin na gayem ko, adada intun kalaysak. Ala. Tay bagak kadagiti na dumapay akaadalanta. Hello, tatang. Itaman pa'y ada kayo tim mawag. Basta awak ngamin no apay akayat yung nga agabay ti numero 1 akabusor mo. Kagurak laeng idi tanakulaapan ti panunot ko. Ita tanalawlawaganan ti panunot ko. Kayat ko ti makikapya. Si kakadin ay ito kasarsarita, Verna. Hello? Siyak da ito'y tatang. Didak ka di may busesan? Imposible nga minti ibagbagam. May mayat no makikapya tayo kadagiti kaaruba tayo, tatang. No addarigat tayo, isuda ti kaasitgan nga umarayat. O sige, tatang, tani addapay parokyano. Bye! Apay akasla na tukkawan ka iti ulag. Di ka mo't matagtagari di tasuli. Inawagak ni Verna. Ada nagsidaawak ng imbagana. Anya ti imbagana. May mayat kano ti makikapya ka na iti kaaruba. Naisula kano ti umarayat no addarikat.
At damot kit di punto na iti dayta nga imbagana. Pagarupag pa'y kit di itayen, asaan aniverna ti kasarsarita kiti cellphone. Ay, sapay la kumaa, tawan tima di aplano na. Kasla na po numay iti ibagbagana. Patsyak anak katulong jay kunada panangipanday iti maysa nga specialist. Mabit lang, Fe. Agsarita taman. Anya ti bagam, dangran man kadi? Saan? Di ka ko magbutbut ang kanyak. Ada na patag nga ibagak. Anya kadi ti bagam? Sakbay ti amin. Dumawat ako maiti pamakawan kan ka. Naglablabasak iti kalabas. Lipatom ko man tinapalabas. Berna, ada kadi manan madi a plano? Kayat ko ti makikapya kada kayo kaninanang mo. Makikapya. Dandani nga minanti kalaysa ni Manang Solidad. Mabalin ka di akadwa ka nga abay. Kaninang mat ni nanang mo. Anya? Hello, anak ko. Ay, imawag ka, Mat. Kagap-gapok lang dita, Nagsabat kami ngamin ite ka ni Berna, itatsandaan, nanang. Ha? Kahit pinagaramidan nakakadimanan iti saan anasayaat. Saan, Mat? Nagkidaw iti pamakawan. Agkakapya tayo kano. Ta agabayak iti kasar ni Manang Solidad. Kan, agninang kayo kano, nanang. Ha? Kumari kami kan ni Norma. Kasta kaday. Kastama ti kunana, nanang. Saan mat akasla iti alangana ti narungsot? Kaslamat karnero itan anaamo. Na, pudno nga tadayta nga ipakpakita na ken ka, anak ko. Kasla imposible. Nagsabat kami itay ka ni Fe itsandaan, Manang. Imbagak ti plano. Ngam kasla saan amamati. Anya, iti insongbat na ken ka. Damagan na pa'y kanu kaninanang na, Manang. Adda pa nagdwadwada, tadida pa'y nakita ti panagbaliw mo. Wan nga rod, Manang. Ngam inton makaawid tayo. Ipakita kadakwada asaan asyak jay agtatakaw ken apira. Sana bale, taawagak ni nanang. Bagaan nanto ni Nana Eva, tapno mamati da. Sige, Manang. Patsyanda no ni nanang timangibaga. Hello anak, imbag temawag ka. Adda ngamin kayat ko adamakin kan ka. Maipapan ka di, ti panagbalin nga abay ni Fe, kan panagninang ni Nana Eva inton kasar ko, nanang. Pudno ka di anak ko. Saan ka din akaguran ni Verna dagiti agina? Saanan, nanang? Diyak amo, no niya tinaramid ti gayam ni Willie. Dakkel tinagbaliwan ni Verna. Ay imbag man anak ko. Nasayaat nga minday di a tao, kan religyoso pa ni Sir Mart. Iso binagbagaan na ni Verna, nanang. Kastagayam. Kat awisin nyo kadimat inton kasaryo. Wan, nanang, may samot ni sponsor. Ala, bagaan yung tonda, Nana Eva. Sige nga rod anak ko, tainak bagaan ida. Bye! Umayak man dito'y balayo, Eva. Nay, itaman pa'y. Napatagsamot ti gagaram. Noan yaman ti saan tayo ang nagkikinaawatan. Lipatan tayo kuman. Kat agkakapya tayon, tagkakaaruba tayo mo't. Ay, nalaka akmat kat akasasaaw. Ay, anya ka di ti gagaram. Total, agkakaaruba tayo mo't. May saka kumaanina ang inton kasar ni Solidad. Agkumaritan ton. Agabay mo't ni Fe. Ay, amo ka din ni Solidad dayta. Dayta ti kalikaguman na. Isu nga imay ko indanon. Ay, kat, agkumarita nga rod. Agyaman ak nga rod Kumari ko na akon. Tadi tamot lat papanan na. Wen
kumare. Nagapo ka kani iti balay da Eva? Wen, imanugot mo't nga agninang kan agabay mo't ni Fe. Sa bagay, agpaisumat timbaga ni Verna nga kakaruba tayo. Isuhada tayo, tagsisinaranay. Wen mo't ket di mayat no ti agkakaaruba kat agtitinunos. Sa bagay nagmading agpaiso ti agkaruba nga ginginura. Saan tayo kumamot ang nagiginura no saan aga po iti inala ni Verna agamit ni Fe? Agpakadatan iti bosta, taagawid ta iti ili tayo. Kagiddan ta ka din ni Manong Willie nga agawid iti lugar tayo, Manang. Umunatan, tainta pa'y agdalus iti aglawlaw. Sana kabailan dana ng adalusan ti aglawlaw. Wan nga agpay sumanang. Kas jemat ni tatang, marigatan nga agkuti, gapo iti saka na. Wan nga rod iso nga inchat ko ni Willie nga umunatan nga agawid. Lasing pata talaga ni Manong Willie. No di na insingasing ti ipapan ko iti klinik at igayam na. Mabalin ajak pala naka-amiris. Katamom, gapo ka dagiti nasaya at agalad na. Ad-addan nga inayat ko ni Manong mo a Willie. Ay, nagbakasyon kayo ka din, tanakaawid ka, anak ko. Wala nang, semestral break mi ngamin. Inton pa nag-enroll man, hindi pa nagsublik iti syudad. Imay mutkat dito'y balay ni Norma. Kinid daw na, dyan niya awag mo apanagabay mo. Ganti pa nagninang ko. Manugot kayo? Win tamayat mo tipan nakisarita na. Pudno tay kunada ati agkakaaruba, isuda ti rombang nga agtitinulong no adarigat. Sa bagay, may mayat mutlaeng no agkakatunusan dagiti agkakaaruba. Hello, honey. Madanagan ka kanita awanak pa'y? Kano ka kadi asumangpet, honey? Agkuyog kaminto kan ni Mat nga umay dita. Agmotor kaminto. Di na pa'y ngamin amo ti torturungan na dita. Ne, aganad kayo iti panagmotor mo. Wala ni. Saan ka madanagan? Makasangput kami dita si kakaradkad. O sige nga rodan, honey. Bye! Bye, honey. I love you. Adayo ka di ti simbaan apakaangayan ti kasar ije balayda. Saan matunay, bro? Igit ti kalsada ti Balayda Solidad. No igit ti kalsada ti balayda. Jelang aruden lugan ko ti aramaten ta. Isumot lang ti pangluganan amapan ije simbaan numadanon ti kasar mo. May mayat manan, bro. Ti konak kat agmuturak amapan ije simbaan. Nila ang Solidad ti aglugan iti bridal car. Anya, nakabado ka iti bado ti grom anaka motor. Anya ko mga iti dakas na. Saan ko mat atinakaw ti motor? Inturbigatan ti kasar. Gamapay nga awan pa'y ni Wele. Wan nga rod, tatang. Ada nagsardang alugan di tarwar. Amang ano isudaytan. Mabitlaan tayo nakitaan, tatang. Nagdadakkel mo ta na karton dagito Kung na dyan nag-deliver, akaw-kawas ka no dagiti abay. Adamot nga minan kanyak ti gaon ko. Sige, tulungan ka amang yun nagmanang. Masapa ka no nga umay dito'y dagiti abay, ta dito'y dabalay ka no nga agsukat. Awagam nga rod amin ida tamasapa da nga umay. Dito'y ka no nga umay dyan makeup artist. Ay, umay kumamot dito'y ani Willie. Alas 10 pa'y mati kasaryo. Masapan to siguro, manang. Ay, nagsapa kamutan anagreheng anak ko. Masapa akano amapan iji balay da Verna. Tamasapa kano dagiti ag-makeup. Ada kano ijayin dagiti bado ti abay, nanang. Ay kat intangaruden tajay pan naka-make-up mo. Itakla nga agabay iti kasar, nanang. Kat iti pa'y dandan ni nagbalin akabusor mo. Hanggang ita, saanen, tanakikapiyamat.
Nasingpat mat, idi nakisao kanyak, nanang. Saan akas idi asuplada? Apay nga awan ka payla ditoy. Alangan asyak abride ti umuna iji simbaan. Adda kamin kanimat dito simbaan, hani. Umay kayon. Ha? Ada kayon dita? Kunak nga umay ka pa'y dito'y balay. Sorpresak mat hani. Agur-urayan ti altar asumaklangan ta. Umay kayon. Sige nga rod, honey. Umay kamin. Bye! Apa yan ang matartaranta ka? Intayon, taada ka nun ni Willie iji simbaan nang. Alas 10 ti kasar. Idinto taawan pa'y alas 9. May mayat matlaang jay makainanamot ati bride. Sakbay amang rugi ti kasar, kumare. Sa bagay, malain tayo nga rudan. Tapno saan ajay padi ti aguray kada tayo. Nakasagana tayon samot amin. Wan, kumare. Ay na, kablaawan kayo adwa. Hey, agbiag dagiti nobyo kan nobya. Agyaman kami unay, ninang. Kadlawan kayo. Sabay kumata mataginayon ti ragsakyo. Maragsakan ang unay, taitatikalay sa damanang. Nagkakapya tayon. Intayo amin na ni Jabalay. Tamangan kan agraragsak tayo amin, kas may sa pamilya. Hintayo amin iti balay, kakabsat, kukumare, kukumpadre. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserya tayo itaalawas anapauhan. Kapya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kantoy pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ada kayo ita nga agdingig iti istorya dito'y Ilocano Drama Podcast. Sapay ko mataag enjoy kayo iti panagdingig. Agyaman kami yun kada kayo amin.